Já, þetta tíu marka munur, mér fannst eins og þetta hefði alveg getað voru 15 í lokin, hvers vegna? Þess vegna, við vorum bara að spila vel á köflum en tókum hann einn virkilega slagan kafla í seinni og það hefði alveg getað farið verð. Já, eru komin í 7-1 þarna og stressa á upphaldsmínútunum, þær koma aðeins tilbaka en já, þegar þær koma tilbaka í þessu leika þá einhvern veginn bara þurfum við að stíga aðeins fastar á bensíngjöfuna. Já, sem betur þegar þá gerðum við það í dag, þetta hefur stundum verið vandamál hjá okkur að hann að þegar slæmi kaflinn kemur þá hefur við stundum verið með að rífa okkur aftur í gang en ég heldur sem að þetta bæta okkur því. Já, átti þetta ekki bara að vera, verði ekki alltaf skildu sigur? Í þessari deild þá er þetta, getur þetta bara farið allar við þau sko, en virkilega góðu sigur og við erum bara mjög sáttar. Það hljóta að vera spennandi tíma framöndan, fram er að tapa sínuleik út í Eyjum, okay. Þá munið að það bara tveimur stigum á okkur. Já. Það komin alveg spennað í það. Heldur betur, þú vorst að segja mér fréttir, þannig að já, bara geggjað. Ánægð með bara það sem að ég liðið hefur sýnt á þessu ári, þessum fjórum eða fimm leikjum. Já, ég held það bara. Ég held að við getum bara verið sáttar á okkar. Verður þetta bara á milli ykkar á fram? Að sigra deildina? Er það ekki bara ómögulegt að segja, en við vonum það. Takk fyrir þetta. Takk. Okay.